20. Mai 2021 wäre Karl Dedecius 100 Jahre alt geworden. Und wie kann man einen Übersetzer besser ehren und würdigen aus diesem Anlass, als dass man seine Gedichte, seine Übertragungen aus der polnischen Literatur zum Vortrag bringt. Deshalb haben wir ein kleines Programm mit dem Titel Die schöne unbekannte polnische Poesie in der Übersetzung von Karl Dedecius für Sie vorbereitet. Die polnischen Originale wird Olgierd Łukasiewicz lesen. Ich werde die deutschen Übertragungen vortragen und begleiten wird uns Leszek Szondło auf seinem Saxophon. Wir haben insgesamt 10 Dichterinnen und Dichter ausgewählt und spannen dabei einen sehr weiten Bogen vom späten Mittelalter bis in die Gegenwart. Wir beginnen mit Mikołaj Rej, dem Begründer der polnischen Literatursprache, dem ersten, der nicht mehr lateinisch, sondern auf Polnisch schrieb. Kommen dann zum polnischen Nationaldichter Adam Mickiewicz und springen dann die Zeit der Jahrhundertwende zu Kazimierz Przerwa-Tetmajer und zu Julian Tuwim. Danach tragen wir Gedichte vor, die Karl Dedecius besonders am Herzen lagen. Es sind die polnischen Erfahrungen unter der deutschen Besatzung im Zweiten Weltkrieg mit Krzysztof Kamil Baczynski, Czesław Miłosz und Tadeusz Ruszewicz. Danach wird Wisława Szymborska eine Bilanz des 20. Jahrhunderts versuchen und Zbigniew Herbert sich Gedanken machen zum Problem des Volkes. Unsere Lesung beschließen wir mit einem Gedicht von Adam Sagajewski. Mikołaj Rej an den Leser. Gesagt sei's allen Völkern außerhalb, der Lache ist keine Gans. Auch er hat seine eigene Sprache. Sag nicht wie andere, was scheren mich fremde Fäden? Die Sklaverei ereilt zur Unzeit schließlich jeden. Mikołaj Rej do tego, co czyta. A niechaj narodowie wżdy postronni znają, iż Polacy nie gęsi, iż swój język mają. Nie mów tak jako drudzy, a co mnie do tego, bo nie w czas, gdy już ćwiczy niewola każdego. Adam Mickiewicz, Ode an die Jugend. Und die alten Formen stürzen ein, Schiller. Herzlos und geistlos, Volk von Skeletten, Jugend, verschaffe mir Schwingen, mich über die tote Welt zu erheben, ins Traumparadies mich zu retten, wo noch Ekstasen Wunder vollbringen. Und neues, blühendes Leben mit goldenen Bildern der Hoffnung durchdringen. Da mögen die Altersblinden mit Stirnen, die runzlig zur Erde hängen, den Erdkreis getrübt ergründen in ihres Blickfelds ärmlichen Engen. Jugend, hinauf zu den Sternen, die Menschheit ganz zu umwandern, so wie die Sonne die Fernen von einem Ende zum anderen.
Ihr jungen Freunde, zusammen, lasst uns das Glück für alle entflammen. In Einigkeit stark, berauscht von Ideen, ihr jungen Freunde, zusammen, glücklich auch die, die im Streit unterlagen. Sie werden weiter bestehen, als Sprosse die anderen zum Ruhme tragen, ihr jungen Freunde, zusammen. Der Weg durch Gewalt und Schwächen mache uns nicht verzagen. Wir werden die Schwächen brechen und lernen, Gewalt durch Gewalt zu zerschlagen. So herrscht bei den Menschen noch dumpfe Nacht. Die Wunschelemente sind noch im Streit. Aber schon atmet die Liebe Flammen, dem Chaos entsteigt des Geistes Macht, entfacht im Schoße der Jugend, zusammen durch Freundschaft zu ewigem Bund bereit. Schon splittert das Eis, mit ihm alle Not der finsteren Vorurteile. Willkommen, Freiheit, im Morgenrot, erstrahle zu unserem Heil. Adam Mickiewicz, Oda do młodości. Bez serc, bez ducha, to szkieletów ludy. Młodość, dodaj mi skrzydła. Niech nad martwym zlecę światem w rajską dziedzinę u łudy. Kędy zapał czyni cudy. Nowości potrząsa kwiatem i obleka w nadziei złote malowidła. Niechaj kogo wiek zamroczy, chyląc ku ziemi poradlone czoło, takie widzi świata koło, jakie tępymi zakreśla oczy. Młodości, ty nad poziomy wylatuj. A okiem słońca ludzkości całe ogromy przeniknij z końca do końca. Razem, młodzi przyjaciele, w szczęściu wszystkiego są wszystkich cele. Jednością silni, rozumni szałem. Razem, młodzi przyjaciele. I ten szczęśliwy, kto padł wśród zawodu, jeżeli poległym ciałem, dał innym szczebel do sławy grodu. Razem, młodzi przyjaciele, choć droga stroma i śliska, gwałt i słabość bronią wchodu. Gwałt niech się gwałtem odciska. A ze słabością łamać uczmy się za młodu. W krajach ludzkości jeszcze noc głucha. Żywioły chęci jeszcze są w wojnie. Oto miłość ogniem zionie. Wyjdzie z zamętu świat ducha, młodość go pocznie na swoim łonie, a przyjaźń w wieczne skojarzy spojnie. Pryskają nieczułe lody i przesądy światło ćmiące. Witaj, jutrzenko swobody, zbawienia za tobą słońce. Thank you.
Adam Mickiewicz an XX Unsicherheit. Ich weine niemals, wenn ich dich nicht sehe. Bleibe vernünftig, wenn ich vor dir stehe. Doch muss ich einmal länger um dich bangen, dann fehlt mir etwas, quält mich ein Verlangen. Dann frage ich mich, wenn ich mein Trübsal übe, ist das nun Freundschaft oder ist das Liebe? Wenn du verschwindest, bin ich außerstande, dich festzuhalten mit dem Sehnsuchtsbande. Und dennoch fühle ich ohne meinen Willen, wie du stets da bist, meinen Raum zu füllen, als wenn die eine Frage mir nur bliebe. Ist das nun Freundschaft oder ist das Liebe? Ich war schon manchmal nahe dem Verzagen, doch dacht ich niemals, es vor dir zu klagen. Wo ich auch ziellos meine Schritte stelle, sie führen dennoch mich vor deine Schwelle. Mein einzig Ziel im ganzen Weltgetriebe, ist das nun Freundschaft oder ist das Liebe? Zu deinem Heile stürb ich auf der Stelle, für deine Ruhe stürmte ich die Hölle. Ich wäre gern dein Wohlsein und dein Friede und ohne dreisten Wunsch beschwingt zum Liede, doch zweifeln dennoch alle meine Triebe. Ist das nun Freundschaft oder ist das Liebe? Und legst du deine Hand auf meine Hände, scheint mir ein leichter Schlaf mein Sein beende. So tief in Sanftmut fühle ich mich geborgen, doch lauter pocht mein Herz erfüllt von Sorgen, wenn ich die Ungewissheit spür wie Hiebe, ist das nun Freundschaft oder ist das Liebe? Als ich das kleine Liedchen für dich machte, war es kein hoher Geist, der mich entfachte. Nun lässt mich staunen dieser neue Samen, aus dem die Reime und Gedanken kamen, auf dass ich schließlich es noch einmal schriebe. Gab's mir die Freundschaft ein oder die Liebe? Adam Mickiewicz, Niepewność. Gdy cię nie widzę, nie wzdycham, nie płaczę, nie tracę zmysłów, kiedy cię zobaczę. Jednakże, gdy cię długo nie oglądam, czegoś mi braknie. Kogoś widzieć żądam i tęskniąc sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie. Gdy z oczu znikniesz, nie mogę ni razu w myśli twojego odnowić obrazu. Jednakże nieraz czuję, mimo chęci, że on jest zawsze blisko mej pamięci. I znowu sobie powtarzam pytanie. Czy to jest przyjaźń? Czy to jest kochanie? Cierpiałem nieraz. Nie myślałem wcale, abym przed tobą szedł wylewać żale, idąc bez celu, nie pilnując drogi, sam nie pojmuję, jak w twe zajdę progi. I wchodząc sobie zadaję pytanie, co tu mnie wiodło, przyjaźń czy kochanie? Dla twego zdrowia, życia bym nie skąpił, po twą spokojność do piekieł bym zstąpił. Choć śmiałej żądzy nie ma w sercu mojem, bym był dla ciebie zdrowiem i pokojem. I znowu sobie powtarzam pytanie. Czy to jest przyjaźń? Czy to jest kochanie? Kiedy położysz rękę na me dłonie,
Luba mię jakaś spokojność owionie, zda się, że lekkim snem zakończę życie. Lecz mnie przebudza żywsze serca bicie, które mi głośno zadaje pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie. Kiedym dla ciebie tę piosenkę składał, wiesz, czy duch mymi ustami nie władał. Pełen zdziwienia sam się nie postrzegłem, skąd wziąłem myśli, jak na rymy wbiegłem. I zapisałem na końcu pytanie, co mnie natchnęło, przyjaźń czy kochanie? Kazimierz Przerwa Tettmeier, E viva l'arte. E viva l'arte, der Mensch ist verloren, denn wer kein Geld hat, hat auch keine Rechte. Die Not zieht das Fell ihm über die Ohren, ganz gleich, ob er dürstete oder zechte, so speit auf das Leben, das uns ersparte. E viva l'arte, e viva l'arte. Die Bäuche mag mästen das Elendsvolk der Philister. Uns Söhne der Musen füttert man ab mit den Resten. Wir gleichen dem Herbstlaub, bezwecken das Schöne und setzen so alles auf eine Karte. E viva l'arte! E viva l'arte! Der Ruhm sei uns Sonne, der Stolz unser Gott, wir. Landlose Kaiser sterben vor Hunger, doch nicht ohne Wonne, sondern wie Adler, gebrochen doch weiser. Voran zu des Ruhmes höherer Warte, e viva l'arte! E viva l'arte! Nur Göttliche glaubt es Feuer in Flammen in unseren Seelen. Wir sehen auf das Volk erhobenen Hauptes, den Lorbeer ist mehr als nur Kronjuwelen. Wie uns das wertlose Leben auch narrte. E viva l'arte! Kazimierz Przerwa Tettmeier, e viva l'arte! E viva l'arte! Człowiek zginąć musi. Cóż, kto pieniędzy nie ma, jest pariasem. Nędza porywa za gardło i dusi. Zginąć to zginąć, jak pies. A tymczasem, choć życie nasze splunięcia niewarte, e viva l'arte! E viva l'arte! Niechaj pasie brzuchy nędzny filistrów naród. My, artyści, my, którym często na chleb braknie suchy, my do jesiennych tak podobni liści i tak wykrzykniem, gdy wszystko nic nie warte. E viva l'arte! E viva l'arte! Duma naszym Bogiem, sława nam słońcem, nam, królom bez ziemi. Możemy z głodu skonać gdzieś pod progiem, ale jak orły skrzydły złamanymi. Więc naprzód. Cóż jest prócz sławy,
co warte. Eviva l'arte. Eviva l'arte. W piersiach naszych płoną ognie przez Boga samego włożone. Więc patrzym na tłum z głową podniesioną. Laurów za złotą nie damy koronę. I chociaż życie nasze nic nie warte, eviva l'arte. Julian Tuwim, Bürger. Schreckliche Burgen, Burgen auf Bergen, beherbergen schrecklich, schreckliche Bürger. An den Wänden wächst der Pilz wie an Särgen, finsterer Winter, frostiger Würger. Schon früh am Morgen schelten sie, schnaufen, weil Schnee, weil's teuer, weil dies, weil das da. Ein bisschen sitzen, ein bisschen laufen und alles Wahnsinn, Phantome basta. Prüfen die Uhren, prüfen die Taschen, zupfen an Schlipsen, glätten die Bärte, steigen herab in stolzen Gamaschen von ihren Burgen auf unsere Erde. Und wie sie gehen, peinlich verschlossen, sehen zur Rechten, sehen zur Linken und sehend sehen sie unverdrossen nur Einzelheiten, den Baum, den Schinken. Die Zeitung nehmen sie in die Finger wie Brei und kauen diese Massen, bis ihre Schädel vom Zeitungsdünger gebläht ganz dick sind und nichts mehr fassen. Und schwatzen wieder, sehr ernst und ernster, dass Gott, dass Russland, dass Festlichkeiten in Schichten wachsen, Geschwätz, Gespenster und schwimmen scheußlich im Meer der Zeiten. Am Abend sinken die übertrieben, geschwellten, immer schwereren Birnen, Spähen unter Betten, suchen nach Dieben, stoßen ans Nachtgeschirr mit den Stirnen. Und wieder prüfen sie Taschen, Zettel, Geflickte, Hinterteile, Geschwüre, heilige Habe, den Bürgerbettel, das eigentümlich, ausschließlich ihre. Dann beten sie noch. Lass Gnade walten. Schütz uns vor Hunger, vor Krieg, vor Schurken und schlafen ein, die Fressen in Falten, schreckliche Bürger in schrecklichen Burgen. Julian Tuwim, Mieszkańcy. Straszne mieszkania. W strasznych mieszkaniach strasznie mieszkają straszni mieszczanie. Pleśnią i kopciem pełznie po ścianach zgroza zimowa, ciemne konanie. Od rana bełkot, bełkocą bredzą, że deszcz, że drogo, że to, że tamto. Trochę pochodzą, trochę posiedzą i wszystko widmo, i wszystko fantom. Sprawdzą godzinę, sprawdzą kieszenie, krawacik musną, klapy obciągną
i godnym krokiem z mieszkań na ziemię. Taką wiadomą, taką okrągłą. I oto idą, zapięci szczelnie, patrzą na prawo, patrzą na lewo, a patrząc widzą wszystko oddzielnie. Że dom, że Stasiek, że koń, że drzewo. Jak ciasto biorą gazety w palce i żują, żują, na papkę pulchną, aż papierowym wzdęte za kalcem wypchane głowy grubo im puchną. I znowu mówią, że Ford, że kino, że Bóg, że Rosja, radio, sport, wojna. Warstwami rośnie brednia potworna i w dżungli zdarzeń widmami płyną. Głowę rozdętą i coraz cięższą ku wieczorowi ślepo zwieszają. Pod łóżka włażą, złodzieja węszą. Łbem o nocniki chłodne trącając. I znowu sprawdzą kieszonki, kwitki, spodnie na tyłkach zacerowane, własność wielebną, święte nabytki, swoje, wyłączne, zapracowane. Potem się modlą od nagłej śmierci, od wojny, głodu, odpoczywanie. I zasypiają z mordą na piersi w strasznych mieszkaniach, straszni mieszczanie. Krzysztof Kamil Baczynski. Elegie von einem polnischen Jungen. Sie trennten dich, mein Sohn, von Träumen, die wie Falter zittern. Sie malten eine Landschaft dir aus Bränden und Gewittern. Sie streckten feuchte Augen dir, mein Sohn, die rot verbluten und säumten mit gehängten dir den Fluss der grünen Fluten. Sie prägten dir die Heimat ein, mein Sohn, mit toten Schritten. Das Eisen deiner Tränen hat sich Wege ausgeschnitten. Sie zogen dich im Dunkel groß mit Angst, die alle aßen. Und du gingst blind die unwürdigste aller Menschenstraßen. Du tratst die schwarze Waffe in der Hand, mein Sohn, ins Dunkel und hörtest, wie Minutenschläge dir das Böse unken. Und deine Hand bekreuzte noch die Welt, bevor sie sank. War es die Kugel? War es das Herz, mein Sohn, was da zersprang? 20. März 1944. Krzysztof Kamil Baczyński, elegia o chłopcu polskim. Oddzielili cię, syneczku, od snów, co jak motyl drżą.
haftowali ci, syneczku. Smutne oczy, rudą krwią. Malowali krajobrazy w żółte ściegi pożóg. Wyszywali wisielcami drzew płynące morze. Wyuczyli cię, syneczku, ziemi twej na pamięć, gdyś jej ścieżki powycinał żelaznymi łzami. Odchowali cię w ciemności, odkarmili bochnem trwóg. Przemierzyłeś po omacku najwstydliwsze z ludzkich dróg. I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc. I poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku? Czy to serce pękło? Czesław Miłosz, Vorwort. Du, den ich nicht habe retten können, höre mich an. Begreif diese schlichte Sprache, denn der anderen schäme ich mich. Ich schwöre, es gibt keinen Zauber der Worte in mir. Ich rede schweigend zu dir, wie die Wolke oder der Baum. Das, was mich stärkte, war tödlich für dich. Den Abschied von der Epoche hieltest du für den Anfang der neuen. Den Einfall des Hasses für lyrische Schönheit. Die blinde Gewalt für vollendete Form. Da ist das Tal der seichten polnischen Flüsse. Und die Riesenbrücke zu den weißen Nebeln. Da ist die zerbrochene Stadt und der Wind, der mit Möwengeschrei dein Grab zuschüttet, wenn ich mit dir rede. Was ist Poesie, wenn sie weder Völker noch Menschen rettet? Eine Komplizenschaft amtlicher Lügen, ein Singsang von Säufern, den bald jemand die Kehle aufschlitzt. Ein Lesestückchen aus einem Mädchenzimmer. Dass ich die gute Dichtung wollte, ohne zu können, und ihren erlösenden Zweck sehr spät verstanden habe. Das und nur das ist die Rettung. Mohn oder Hirse wurden auf Gräber gestreut. Die niederfliegenden Toten, die Vögel damit zu füttern. Ich lege das Buch hier für dich, verflossener, nieder, damit du uns nie wieder
heimsuchst. Krakau 1945. Czesław Miłosz, przedmowa. Ty, którego nie mogłem ocalić, wysłuchaj mnie. Zrozum tę mowę prostą, bo wstydzę się innej. Przysięgam, nie ma we mnie czarodziejstwa słów. Mówię do ciebie, milcząc, jak obłok czy drzewo. To, co wzmacniało mnie, dla ciebie było śmiertelne. Żegnanie epoki brałeś za początek nowej. Natchnienie nienawiści za piękno liryczne. Siłę ślepą za dokonany kształt. Oto dolina płytkich polskich rzek i most ogromny, idący w białą mgłę. Oto miasto złamane i wiatr z kwirami mew obrzuca twój grób, kiedy rozmawiam z tobą. Czym jest poezja, która nie ocala narodów ani ludzi? Wspólnictwem urzędowych kłamstw. Piosenką pijaków, którym ktoś za chwilę poderżnie gardła. Czytanką z panieńskiego pokoju. To, że chciałem dobrej poezji, nie umiejąc, to, że późno pojąłem jej wybawczy cel, to jest i tylko to jest ocalenie. Sypano na mogiły proso albo mak, żywiąc z latających się umarłych ptaki. Tę książkę kładę tu dla ciebie, o dawny, abyś nas odtąd nie nawiedzał więcej. Tadeusz Ruszewicz, gerettet. 24 bin ich, gerettet auf dem Weg zum Schlachten. Leere Namen, die Gleiches bedeuten. Mensch und Tier, Liebe und Hass, Feind und Freund, Licht und Dunkel. Ich sah Menschen wie Tiere getötet, Fuhren zerhackter Menschen ohne Erlösung. Begriffe sind nichts als Worte. Verbrechen und Tugend, Wahrheit und Lüge, Schönheit und Gräuel, Mut und Angst. Verbrechen und Tugend wiegen gleich. Ich sah einen Menschen, der war schuldig und schuldlos zugleich. Ich suche
den Lehrer und Meister, der mir den Blick, das Gehör, die Sprache wiedergibt, der mir noch einmal die Dinge und die Begriffe nennt, das Licht von der Dunkelheit scheidet. 24 bin ich, gerettet auf dem Weg zum Schlachten. Tadeusz Różewicz, ocalony. Mam 24 lata, ocalałem, prowadzony na rzeź. To są nazwy puste i jednoznaczne. Człowiek i zwierzę. Miłość i nienawiść. Wróg i przyjaciel. Ciemność i światło. Człowieka tak się zabija jak zwierzę. Widziałem furgony porąbanych ludzi, którzy nie zostaną zbawieni. Pojęcia są tylko wyrazami. Cnota i występek. Prawda i kłamstwo. Piękno i brzydota. Męstwo i tchórzostwo. Jednako waży cnota i występek. Widziałem człowieka, który był jeden, występny i cnotliwy. Szukam nauczyciela i mistrza. Niech przywróci mi wzrok, słuch i mowę. Niech jeszcze raz nazwie rzeczy i pojęcia. Niech oddzieli światło od ciemności. Mam 24 lata, ocalałem, prowadzony na rzeź. Wisława Szymborska. Ein Jahrhundert geht zu Ende. Es hatte besser sein sollen als die vergangenen, unser 20. Jahrhundert. Ihm bleibt keine Zeit mehr, das zu beweisen. Gezählt sind die Jahre, der Schritt schwankt, der Atem geht kurz. Zu viel ist geschehen, was nicht hat geschehen sollen. Und was hat kommen sollen, kam leider nicht. Es ging auf den Frühling zu, hieß es, und unter anderem aufs Glück. Die Angst hatte Berge und Täler verlassen sollen, die Wahrheit schneller am Ziel sein sollen als alle Lügen. Einige Unglücksfälle sollten nicht mehr geschehen, zum Beispiel Krieg, Hunger und so. Die Wehrlosigkeit der Wehrlosen, das Vertrauen und so weiter sollten Achtung genießen. Wer sich an der Welt hat freuen wollen, steht vor der Aufgabe, die nicht zu erfüllen ist. Die Dummheit
ist gar nicht zum Lachen. Die Klugheit ist gar nicht lustig. Die Hoffnung ist nicht mehr das junge Mädchen, etc., etc. Leider. Gott sollte endlich glauben dürfen an einen Menschen, der gut ist und stark. Aber der Gute und Starke sind immer noch zweierlei Menschen. Wie leben, fragte im Brief mich jemand, den ich dasselbe hab fragen wollen. Weiter und so wie immer, wie oben zu sehen. Es gibt keine Fragen, die dringlicher wären als die Naiven. Wisława Szymborska, Schyłek wieku. Miał być lepszy od zaszłych, nasz dwudziesty wiek. Już tego dowieść nie zdąży. Lata ma policzone, krok chwiejny, oddech krótki. Już zbyt wiele się stało, co się stać nie miało. A to, co miało nadejść, nie nadeszło. Miało się mieć ku wiośnie i szczęściu między innymi. Strach miał opuścić góry i doliny. Prawda szybciej od kłamstwa miała dobiegać do celu. Miało się kilka nieszczęść nie przydarzać już. Na przykład wojna i głód i tak dalej. W poważaniu być miała bezbronność bezbronnych, ufność i tym podobne. Kto chciał cieszyć się światem, ten staje przed zadaniem nie do wykonania. Głupota nie jest śmieszna. Mądrość nie jest wesoła. Nadzieja to już nie jest ta młoda dziewczyna, etc. Niestety. Bóg miał nareszcie uwierzyć w człowieka dobrego i silnego, ale dobry i silny to ciągle jeszcze dwóch ludzi. Jak żyć? Spytał mnie w liście ktoś, kogo ja zamierzałam spytać o to samo. Znowu i tak jak zawsze, co widać powyżej, nie ma pytań pilniejszych od pytań naiwnych. Zbigniew Herbert, Betrachtungen zum Problem des Volkes. Aus der Tatsache, dass wir die gleichen Flüche und ähnliche Liebesschwüre gebrauchen, werden zu dreiste Schlüsse gezogen. Auch die gemeinsame Schullektüre reicht als Prämisse nicht aus, um zu töten. Ähnlich verhält es sich mit dem Land,
Weiden, Sandweg, Weizenacker, Himmel plus Wolkengefieder. Ich möchte endlich erfahren, wo die Verblendung endet und die Verbindung beginnt. Ob wir infolge erlebter Geschichte nicht seelisch verstümmelt wurden und nun auf Fakten mit der Gesetzmäßigkeit von Hysterikern reagieren. Sind wir denn immer noch ein barbarischer Stamm zwischen den künstlichen Seen und den elektrischen Wäldern, offen gesagt, ich weiß nicht. Ich stelle nur fest, dass dieser Zusammenhang da ist, der sich zeigt im Erblassen, in der plötzlichen Röte, im Gebrüll und im Auswurf der Hände. Und ich weiß, wo das hinführen kann. In ein eilig gegrabenes Loch. Also zum Schluss noch testamentarisch, damit man es wisse. Ich habe auch rebelliert. Aber ich meine, dass dieser blutige Knoten der letzte sein sollte, welchen der sich Befreiende zerreißt. Zbigniew Herbert. Rozważania o problemie narodu. Z faktu używania tych samych przekleństw i podobnych zaklęć miłosnych wyciąga się zbyt śmiałe wnioski. Także wspólna lektura szkolna nie powinna stanowić przesłanki wystarczającej, aby zabić. Podobnie ma się sprawa z ziemią. Wierzby, piaszczysta droga, łan pszenicy, niebo plus pierzaste obłoki. Chciałbym nareszcie wiedzieć, gdzie kończy się wmówienie, a zaczyna związek realny. Czy wskutek przeżyć historycznych nie staliśmy się psychicznie skrzywieni i na wypadki reagujemy teraz z prawidłowością histeryków? Czy wciąż jesteśmy barbarzyńskim plemieniem wśród sztucznych jezior i puszcz elektrycznych? Prawdę mówiąc, nie wiem. Stwierdzam tylko istnienie tego związku. Objawia się on w bladości, w nagłym czerwienieniu, w ryku i wyrzucaniu rąk. I wiem, że może zaprowadzić do pośpiesznie wykopanego dołu. Więc na koniec, w formie testamentu, żeby wiadome było, buntowałem się, ale sądzę, że ten okrwawiony węzeł powinien być ostatnim, jaki wyzwalający się potarga. Leserbrief. Zu viel über den Tod, über die Schatten. Schreib über das Leben, über den Alltag, das Verlangen nach Ordnung. Das Klingelzeichen in der Schule ist möglicherweise ein Beispiel für Mäßigung, sogar für Gelehrtheit. Schau, das Volksgedränge in den engen Stadien singt Hymnen des Hasses. Zu viel Musik,
zu wenig Eintracht Ruhe. Schreib über die Augenblicke, da der Steg der Freundschaft dauerhafter scheint als die Verzweiflung. Schreib über die Liebe, über die langen Abende, den Morgen, über die Bäume, über die endlose Geduld des Lichts. Adam Zagajewski, List od czytelnika. Za dużo o śmierci, o cieniach. Napisz o życiu, o zwykłym dniu, o pragnieniu ładu. Dzwonek szkolny może być wzorem umiarkowania, nawet erudycji. Za dużo śmierci, zbyt wiele czarnego olśnienia. Zobacz, narody stłoczone na ciasnych stadionach śpiewają hymny nienawiści. Za dużo muzyki, za mało zgody, spokoju, rozumu. Napisz o chwilach, kiedy kładki przyjaźni zdają się trwalsze niż rozpacz. Napisz o miłości, o długich wieczorach, o poranku, o drzewach, o nieskończonej cierpliwości światła.